Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 ne'ebé prevee atu sosa kareta Prado ba deputadu sira la pasa iha espesialidade. Kestaun ne'e fó sai husi Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Angelina Sarmento, ba jornalista sira Kinta ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál Dili. Iha biban ne'e nia hateten, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 ne'ebé prevee atu sosa kareta Prado ne'e la pasa, tanba ne'e posibilidade deputadu foun ne'ebé atu mai iha tinan 2023 sei utiliza sira-nia transporte rasik hodi hala'o servisu. Tanba kareta ne'ebé agora daudaun ita, ita deputadu sira, ne'e ita, ita veíkulu maka utilizasaun 10 anos. Por ezemplu, kareta agora uza, ne'e ita uza 10 anos. Hola iha 2012. La'ós kareta hotu-hotu kada tinan atu sosa. Iha kareta balu ne'ebé hola iha 2012, to'o iha eleisaun 2018, mai fali to'o agora, deputadu sira sei uza. Nune'e mós deputadu Domingos de Carvalho hatutan, deputadu sira barak mak uza nafatin kareta ne'ebé sira simu tiha ona iha tinan 2012. Tanba ne'e dala ruma halo fiskalizasaun ba iha baze sempre hasoru difikuldade iha viajen. Madalena Horta, Santina Castro, STL News.